kota, bersatu padu rebut demokrasi, gegap gempita dalam satu suara, demi tugas suci yang mulia. Adalah milik kita, terciptanya masyarakat sejahtera, terbentuknya tatanan masyarakat Indonesia. Buat kawan-kawan semua, tetap semangat, karena hari ini Salam SMC. Kita kabarkan, kita bangkitkan, genggam arah bangsa. Marilah kawan, mari kita nyanyikan sebuah lagu tentang pembebasan di bawah kuasa tirani. Sabar, weh! Sabar, weh! Garis jalan ini berjuta kali turun aksi, bagiku satu langkah pasti. Bukan hanya mahasiswa, rakyat miskin kota, bersatu padu rebut demokrasi, gegap gempita dalam satu suara, demi tugas suci yang mulia. Di hari esok adalah milik kita, terciptanya masyarakat sejahtera, terbentuknya tatanan masyarakat Indonesia baru yang tak kunjung. Kawan, mari kita kabarkan, kita terbenam rasa. Marilah kawan, mari kita nyanyikan sebuah lagu tentang pembebasan bawah kuasa tirani. Kususuri garis Partai-partai politik serta kekuasaan yang berada di bangsa saat ini. Maka daripada itu, kami dari PCIMM Kota Ambon beserta Payung Plus Kota Ambon meminta dengan tegas segera DPRD Provinsi Maluku dalam hal ini membidangi ketua komisi-komisi segera menolak dengan tegas terhadap Undang-Undang Omnibus Law. Maka daripada itu, mungkin itu saja orasi singkat saya, kurang dan lebih saya mohon maaf.